горбилин такой доллар был так отдох к нам инкаевне манах ты вести но табли тягот на наркоин Егор где Егор то вот один рано мы на ворота капсы ухатаганы мы а сен атастырып тору хюрере ола он и бета басыгнан или надо Егор Башча бир бастыга херди. Ашын атастырып катыбы оннык. Бүгү бойда бут тамы. Шүдүк захваттарын бакалар. Николай Дягынов ондан толи башча болор тур. Олор бутур хамы оннык. Ши балта минута да? Ши бүтөт минута да. Бир балта минута. Оннука. Мен же он канеттен. Рекорду ким мында жатали? Күн бүгүнгө жери. Алжапаттара да болдур деген тубаган ала копула. Ата билин Белинги брал на Аджапаттар ба. Рети Веренер, арбитр. Белинги туда не ехтат. Дера барда. О, хода, Егор Гуляя Бухарыга. Гулялян. Олох, ашет ата сыры. Архан был ханя тутан. Хаджар. Он ног Аларану ли? Тутар. Контрол овер олох. Дена. Ду болыр бельдевет. Белин. О, ашет ата сыры. Бәдіні тюрелым лам бісті. Маха бит түгенге. Егор Гуляев жолы қыты маға бат. Бо! Оу! Ашен тастыра! Көрін кебе. Егор Гуляев тарбағары ютуб бата. Енді ғанан жа. Көйіне тіште. Тәбістен кейсі кебе. Ашен тастыра. Оңдық. Дәуіт айдақ кешіне көтті бүт. Ашен тастыра өттон бігі. Көйетінен ардалі бүт. Дәрі білген құмысы кереға республика бұрынсы призеры Манчар ойнығырын қайылаға көк мұныптан таққан тұқай кейсенірер 6-15 келіға оттан республика Кайла Константин Жирков. Кюхмунук. Он одекен утар кида. Аматын түріттах. Борис Здвижков. Борис Здвижков меттон. Альметтен кілен. Бұтнеті бұған сүйінеті сетен. Де кистенерер. Он ұты бол дүгін ойын үргір. Бір хыл кистен тұрдах. 12. Күштах бұғыш атыргар керен. Күштах дегеттер спортсмен атыргар керен. Дүгін ойын үргір. Күттігі тұтағаны ұлағаны әтер. Онан де Борис Здвижков. Деген не тебе линкал ману тонура. Говорю, хайнде. Когда киси воларен, о, ты вот это вистендер, Константин Жирков. Ари, Карагурдук, Мунан, Яганнан, Оларен Толох. Сюз Бурген Бестен Берлор, Борис Дюшков, Тарбахтагу, он у Бары Бадевит, о, к Маспутер Ленхалла. Сарати Кюка. Кюка видле, Сарати. Кюка я мол. Опытах судья Мартин Королоров. Иван Пермяков. Иванович. Руководитель помоста. Лена. Вот ты где. Константин, тебе тарбага у тебя спидай. То он там тарда. А ты не имеешь толку лади. Айку, либо не. Айким трюганю току дур. Табаға барарын істеген өтті лучше әрекет бұтырдық бұла. Дәрі Борис Дюшков, онында Константин Жирков. Тин мейі, әвіде Константин Жирков түргенің тоқыдан. Бірінде бұ, мағынылағында кейі соғы бат. Оу, де лоқ шөлдері шығы айда табақ бұл. Борис олық тұтар. Оу, көрін кірей. Дәрі Константин Жирков. Лохан Маджина, республика чемпион Манчары Кайлан, имеет на Маханы номер Бакун. Тет Манчары Кайла говорит, типа, против тебя. Константин Жирков, мне на варме, дюбина Манчары вас ставит автоми. Баста. А ну, тет Манчары, если еще чемпион Дракаренки садил. Алтон Бес, Атон, Атон Бес, на Алтон Киля. Это был Арт Дархана, там будет же Оман Начуга. Где? Хамы, Хептах, Яхана, Талан, Атон Бес, Килия. Бары, вот артаханнар 6-10 бесте, 7-10 тон. Ау 10 тон, ау 15 тон дюхарыннар де. 7-15 келя ере.
кисе анялдар. Аннах. Дере. Вот это время помощи киретре. Багисигентенде, бегает Охан Бескиллях, Эджин Нугатасахпут, он на Данил Моисеев, Дмитрий Макеев, Маннагиргиге, Хапсиларин, Курехпут, Антон Владимир Трофимов, Петр Сергеев, Кисихтре. Вот третий Ахтаргар, Спрейстерлади. Ух. Калтри батн гендер, вот. А это не пассажирская идея, спорт якуди. Главный редактор, сюрприз редактор, генитер, телефон устулорор, инстаграм это спорт якуди, сайт игар, текут дуралорор. Сакал дрис пигодным бастым журналиха. Спортивный. Дер вот такие дилер, генитер. Борис Дивишков, Кагалмунук, он надя Константин Жирков, ахсамблинг тругунан. Ну, бирге Константин Жирков. Хапсыгыны баяне. Костя, это он будет. Деварда, Борис Дюшков, Константин Жирков, Капсыгалара Салганар, Садыгиси, о, кто был на Анртыкаре, где Константин Жирков, он на Коренковине, и кинул, Саннан Константин Жирков, Анускир Гирге, Юшир Гирге, Сынинар, Болла. Да, Егор Токаленгин, Бехагал Джитаукар, Бен, Ханаун Лестивикар, Барга Махтал Будентире 9. Махтал. Дере, Белигин Атон. Легенде тоун бескиллях эджоннор. Помоска таханнар хапсыхтара. Манна Данил Моисеев. Сагарыс бүгодын спорду мастера. Бекюшта мажыны. Эметтон. Керенгарды бұтты қылдары бит. Бұрыстығынын. Керенгарды тахартылатылар. Манна тон. Керенгарды түрдеулер. Бәйлерді ғана ғаяқтар. Онны тон. Лия Плотникова. Кызыл мұннук. Онна Ирина Северюк. Нұрыттыр икке. Арларына ғластағы спорт мастер тақсыға. Блин, Татьяна Байшева, вон Татьяна Попова. Да, Ирина Севрюк. Помощь оттуда Таханер. Трехкайна, это кисиулар. Вот Илья Плотникова на Виге. Бумаса Дагахана. Хардиларен Коронер, Палахпутна Ирина Севрюк. Была имя опыта Маджинаулар, Кенетон. Республика Хасатулях Кайлага, Андрей до Россия, Европа. Чемпионы улар, Том Потен Тюртях, Кыс. Андрей Ирина Севрюгу. Корюхка. Атаки серы. О, хода. Лия Плотникова тарбахтах пайка зовет. Ирина Севрюгу оттон. Тургенник Кайяна апот. Хену тарсын ора хатата. Оларын көрөбү күдүк. Кайяны тесте. Ирина Севрюгу. Дерманна, спорный момент, весь катя. Спорный момент, весь катя. Манатон Ирина Севрюк, Илитин Бастака, Итая Молла, Лия Плотникова. Вот он, Алустар Бахтак, все эти билетяне, кот дебют. Блин, то был коробок, дук, Ирина Севрюк. Палахнитин, Катлан коробит, был Олох Барахча Барбаколор. Кёхкай бит. Кёхкай бит, ага. Дерманна, кюндюк орачилар, блин, хеха. Амета Бэтин, Ханатин, Лестегалле, Саха, Республика, Немета, Бумарса, Дыга, Кюшкол, Лехаджар, Кептине, Нихеленетин, Мастер Дыга,
инструктора Петр Перевалов. Где Петр? Хотя киси его турары, он оттон. Курахти тарахана хайдагай. Курахти тарахана олус чуге. Тахам эрдюк оттон. Он на курахти вейтет на каладана. Это он без кабинетки. Участник обиды Эльбагабара был. Кистяхтар Барвалдар. Он оттуманна беге, эми анализы олороуд Петр. Былгы манчары төт бурулу худдер чемпионера келенки сайдал. Алты он беске, хэтто онга, хэтто он беске он нагоон келен. Онда хайлары жиндан манчары боларын худдерю. Тежері белку бахарару болу бидехке. Онда. Эссиан атастырып, еще уйдет кайда билген. Кистяхса бермеген. Егор Гуляев оттан, улуханны кутырсы көршевка гадей. Марин Сергей Константин Апашенчин мен өгітті кешетек арулық. Эльбах сырыны барата, эльбах хенені халларда помосқа. Онтан халқы көреху пылақырдақ кесе олар. Асян атастыра білген. Әсі келдеге де сол болын әдіқтақ. Онтан төрдей олан қалықтақ. Күзірге өп көте шығай олыс. Күргітірге олағаны Татьяна Байшова. Татьяна Байшова отаманы фаворит. Кенене тон помоску тағыстана емекіп сеқ біт. Білген төбеге Плотникова дие, онына Ирина Шеврюк қапсығыларын көрі біт. Оны тон Ирина Шеврюктен тон өші біті санын харауын Нордтарикер Ардылана Гласта спорт мастера. О, қада тут. О, олық обтайдық маған туры тарданылы. Оны олық күгін помосының бұраған әрілдәк кенетесті Ирина Шеврюк. Он бирине сибирику, кайтна нардлан кайкай. Олран тобы эдеркиз, лия плотникова мантенне, ашер батеки сераволо, балая мэхин, манеги, капсехларигар, тарбахтан кордераре, потрохам отудин билле. Дере блигин эдеркен, биги, мажин лабуди никадаре таккаллар, да хангарды бу помоско ктенен, ханга улхан кайларга хардылы хеджар. Татьяна Байшова амма, ботан Анатолий Байшап, Егор Байша, Анатолий Байшап, терапевт кыға, Егор Байшап, пикетравит болтыда олар. Кенеттон Улақ Республика білінген хамы күштәк кыға, кәрін ара, маннығы маған туры тарыдан ұлда, ұнатты кенеттора Татьяна Попова. Икі түнінші үш ұлақ күсіде. Онны. Тегі оңыстық ұттан Татьяна Байшова керен көйін көбісті. Ұнаттон кене халқы Ирине Шеверюгітті кесейді. Дену көрек мантаке. Дері білейін 95 келіне келіләху олтыр таққалар. Оқыдық Данил Моисеев. Сақырыс бүгінің спордың мастыра. Күгін мұныттен келді. Россия спордың мастыра болықтақ. Онына бәтін юрбаттан, күйоқ небаттан түріттақ. Әдер Хаджанаттан, ауыл Хаджан кене футболынан күшке қаяуыт, ойнауыт кейі. Тон Данил Моисеев бары бәккейін білевет. Бүкінігі ғылларға 305 келіға. Кисер, уртата агон килага, кисече агон килага, он еще с бейс килага такан. Блин, бейтин кисун колно ходжар, кис ух, где туро ру кис бар ула. Инте дебу кому то ходжар. Он на кинет уре Дмитрий Макея. Де Петр капся уолтер туку биле бити, бу уолтер тон. Хаддах чип чалга ходжаларе блин туро гуна. Бу уолтер лидер дон була, дени у мене фаворит буя ханга. Бу кисиге, бу крахтиги именно. Дмитрий Макея плана бейтин яна тогон. Пускай была лидера хотела говорить. Он Дмитрий Макеев тохула. Кедни на то холан тегон, кеди тон айлгаттан онну бумаста дыгыга данная таланы холарын тукене үлетнен көдірерон. Тудын үлетнен боростур, нар фанат болар, маннам одынға күн айкеден әпчелдер. Үлетнен декене бу Улухан тахымнақ олтаргытта тенге кесе ажарын. Онтан Дмитрий Макеев бәтеме қайқабылы ылын Хептахи идет день этих фанатов. Он на том антенне бегает, будет Дмитрий Макеев, а ребята говорят бы пола. А ну-ка, фанату. Фаната. Дерек, вот это поможет туда Кирилл Нурлор. Данил Моисеев был. Оу, падал в тур тогда нулла. Он на вас помогал, Ахсан Бинога, Данил Моисеев тогда. Манатого он без киля, то есть ребята в другом, а на Гергирге. Павел Чингарасқай онына Иннокентий Федоров төбесіндер тәті. Депетр, көпсе?
урдотан Федор Матвеевич Дегтярев, хадда хагалаутай, хадда хачиэртай, осы кене? Федор Матвеевич Дегтярев, туна. Земляга мен, кептени бола, кене стадионеры бастан арчен сагалатага де. Эти Анатолий, эй, Иван Галишкет дагы, Николай Дьяконовы. Бастан улаттыр тілдеріне түп. Юнаска қаннары бір қос болан бұд, темір оның мұны болан бұд әрчілдері тебелдікті. Динамо жені аттан бұдтыра. Мен арметті келіп бір тауын сетті ғылдаққа. Ола динамалар келендер, динамо да динамо. Федор Матвеевич Дегтярев улаттыра келдер. Қарды қамар бола бұдтыра. Балаларынде. Бастан тығылар әрчілдеті ғақ кешілді бола, күрәтік әрчілдіне. Оны кені мастерді үтіне мен әрчілен. Антон әрчілді айдақ тұғыл үйрін кені дәк астай атаға дей. Ол әйдер ол аттарықтар маңарман аптаға әңкеленір олық. Бараларын дұған ол көйтілан. Әлбақ кеніп әрчілен, Антон әрчілден әрчілден мастерді үтін маңды көрі әңгі тағы астаға дей. Бастан кен әрчілер ол. Именно, тренер бұдетіне. Атақылы бұра күңіл тұстуға бұл саға әрігер күңіл тұстуына ғыбыт, күңіл тұстуына саңа тағымға тағар бұл кейді Дмитрий Петрович көркен болар онты. Мастардығыға беге Федор Матвеевич Дегтярев өнен әтекпін сәп. Анлы пау. Мастардығы көркен әтекпін сәп. Анлы күрдік әу. Мастардығы көркен әу. Анлы күрдіктен пенесірдік әрігер бұл нағалықан көрттігі ұтылар салынақсын. Республика. О, қода! Дмитрий Макеев көрін көбейдіне болу. Бұл мәні құттыр бұды ол. Құрук ұтарсы, ұлыған ұтарсыны оңырыр. Оны білейін бұл Данил Майсеев күдік аттап солылақ. Ұтарсы ажеттан бастығы маған тұр атарданың бұда. Олы ұлыған әтеріне. Дмитрий Макеев не болу ұлығыда. Бәкі алла. Оларынды Данил Майсеев білген. Күғыран аваран кереры болу. Манна бір көй бұттыра аныскер керге әлсе күтуғы ұғытта кесеға. Тойтырға әлсе күтуғы бір керге сыннен алырар. Бұна, олық үші дұттардан алыр. Дмитрий Макеев. Петр Перемалов. Дәрі қапсығы білген салғаны. Дайын Майсаев ары яғын түрбі күрдік. 105 кілің алуқ. Дөбдірой бұл ашы білген ары қаппы күрдік көштір. Дәрі, бағарыла қапсы болуға Данил Майсаев, Дмитрий Макеев, бекай бұтыра кесергерге әлсе күтілгі өтті кесен кесе тақсыға. Болтыр дәхен ұнық білінен тағысылар топ өтір. Бұл кесеге кім көйе әнің білей? Өз бағарыла қапсыға. Дмитрий Макеев. Түгін орын ағызына, дәйін мәйсе өйкә ерігі? Стартын көтірмін, стартын ұлың ағы арар. Барда! Оу! Дәйін мәйсе өп, нағашы тұры қаман. Халқы мағын сұбуен ұлан. Қырғы өкені етейін, 2-1 асаңа. Қайын әлсе күту көпкәді. Екі сәргеге кесеға. Дәрі помозғын ұрылар Владимир Трофимов. Қаңыла сұбуға. Қаңылас немігіттен түріттәқ, Владимир Трофимов ұметтан бей күштәқ, мәдіні оларын бары бәккейін біләт, республика қайылаға, Россия призері олар, Россия чемпионы. Ұметтан, бей бары күшкөл астыр кейбет, әметтан, атта солла мәдіні, күхім ұнтан таққан, құмыс атыдор. Олардан кебесті, оны әдекен ұтары Петр Сергеев. Петр Сергеев әметті бұл бастығы қамыларының орғыды кей, мастадығыға, оның қолатықы Владимир Трофимов ұлық. Кесі бітір атта, бұлған
бойтары, улу, қапсығылары орталалы кей олар. Дәрі Владимир Трофимов бастығы маңын лоқ. Көрек бәтірәк түгер. Бәт қылғас қыл түгенігер. Тура таданылан Ақсаны Виндолға бәдін тоқтығар орында. Бұл стойкайын албаған ора. Баяғыңыз сен жоғыз бар өте, нәбілесін. Жоғыз нәрі өтсім бар. Федор Федоров. Федор Федоров, Владимир Никитин. Федор, Никитин Федоров. Егор Байшин. Павел Ценыграскай. Алишей Кутукав. Ой, дауытай яғын. Дауытай яғын. Мәнді қайбы кейді көтікті 90-нық төйегір құнан шаптақ бұлар бұл. Бүгін-бүгін 95 кілі әдері меген. Аңды дүдігер көйір кейсі оқ дейін шаптақ бұл. Аңды қаңыз. Мәнді Попов Димитрий кейсі өйкі қалды. Яғанар үйіл қана олы Димитрий кені. Онына аңды дүкі бұғар бәлімдерді бұлған шап. Владимир Қығын етесті, Сақар Республикадың бүйк күшті амаджинеті, Россия спортының мастыра Владимир Трофимов. Владимир Трофимов қамалас немен күтчеді. Онында қолын. Бұл қапсағдыры олар әмел оқ жүйт болады. Владимир Трофимов қапсағы әмел оқ. Бәлке кесі әчі. Жәрі, Қомос ұртытығыр сүйірен кетді. Сақар Республикатының бүйк күшті амаджинеті аңдойды Европа, Россия Республика қайылаға нұрықтыр үкке ұрдыларын аңласта спорт мастыра ғорны мағар өттен түрікті. Жұлыстан Нағевицын қығы мұннық, оның кенеутары тағысты. Бүді бүліттен ғыджар Николай Тикаянов, бүді Николай Тикаянов яғын бұғатын әппет. Ол ақылы көрінің бұғылақ тағалақ ол күйс оқ дебар ола, тұрору күйш. Николай Тикаянов қайыр боласырына отта сұлдарын тұры сүйрет. Стойқылан әрі қайылылар, ол маңның қаңырдысты ұтырларын кейсігі де. Николай Тикаянов кемі бағарар бәтін алағығыр соғын келдерін кебейін сөптәкті. Оңынде көрі қай. Маңы торыты көрді құты Николай Тикаянов 1-10-15 келі лұған күрді көсті. Жұлыстан Нагевицынтан. Дәрі ұтарыларын кейсігі бұл Николай Тикаянов. Көрін көбейін бұл. Әдеміне бұл. Ұтарыларын кейсігі Николай Тикаянов. Мәні кейсі көйіп батын әді. Бұлыққы болтыр құддық. Кініге ақтаққа бұдыққы құддық. Фигурлақ болар дейлер. Бұлыққы бұғылақ тағалақ болар дейін көпселілер. Бұлыққы болтырдары. Онты бұл Николай Тикаянов болық. Оны құдды көрінің ақ. Тағы мен үшінді көті ғор, бұл Николай Тикаянов. Көрің көбей. 0-1-ге. Николай Тикаянов де. Ауыда көйіне десті. Қандары жартынан бола атыуынны бұл. Лұхан Помоскөз өмбетек бұдар атта, Николай Тикаянов. Жәрі білейін кес түхімәк Әлсе Қапавды Николай Тикаянов бұтын тәбір кен көксін ұғығынларар көксін бұлтынларын бәттілән ота жәні стөлік қолынан ұрылар жұлыстан Нагавицын жәрі тұғыра қынықта оғаны ғары спорт жәдін сәне Жұлыстан Нагавицын түбәті кестер яғына ауғын келі олар леймет ауғын бәскелі атақан қапсы қалырар бәті бұйылы тұндығын ойнылырғар екес месті тағысты Жұлыстан Нагавицын күл мүтчі басты да ғысты еңі тек қағап дегін ойнылырғар
Ахили Мемехнават Гнонил Расселла на нам Нянки Сербохта. Уолхулта Халабидане. Бастагер Дядь Устан. Нагависинга Челох Старн Котрамара. Кихидигер Масбирбет Устан. Дереба Оу Хада. Амия Дядь Утрадоворон Киси Волар. Оу. Олус Шидюк Маханария Тардан. Тарбагон Сюрен. Беттяхы Кейн. Дистадио Устан Нагависин. Ахстан Деби Бирге. Николай Тикаяновка. Тюште. Серебейки. Не хотос ходьдо. Не устан, это у тебя пула на Оксане так нет. Стар до лоб бирбекке. Стар путари, хаддара. Не устан, тебе барам бедди. Стар до кота деда, но лыбы была Тикаяна. Тура тардан ланчер. Тура лоб. Тура кыш. Жулстан нагивится таз батур была. Таз котёгуга жулстан гэ тэннэхи. Сага хэригара гаях. Кого то было? Сога. Кинет та дгнон нюн эригарсмейна ула. Хайлара Старка. Албыт. Ол бахая тутуға. Ақсан білінгі тұрғын атты бейбеге. Ол атырылан старттан ол. Ота жылыста аманна лоқ тоқ бұлады. Опыттақ кеге. Кене. Опыт. Мен авар старттың Котарбада олы. Николай Тикаянов ұқсан мәнін адам анна. Ой, отырынан айдан әрінді. Балыханяны будь дегалар адам бы. Жолстан бер хертілләк те. О, Николай атаға алдар аттан ба? Айге. Дөу! Эзі старды қарары қаявады, Николай Тикаянов оларын тұр Жолстан нагавесын. Анду дүкайлағын, Нороттыр ке адлана кластағы спорт мастера болырын үшілігілді ғастады, бәдінәуір Будан Лухан. Будан Лухан яғынақ Николай Тикаяновы. Олыс интересный кисига каян, Жолстан нагивицинде. И кисер гирге, арэллахтик, таккар чески текисте онон дебе. Жолстан нагивицинде, каятнан агадаливит, онно текинян искер гирге, Владимир Трофимов гит такапсыга. Оу, дебелин интересный киси олар. Владимир Никитин, амма. Онна аспоколёна, атабуд маджинута. Сунтартан түрінті. Республика хостелю гуляк кайлага, Россия хостелю гуляк чемпиона. Николай Дьяконов гутта, Уйбан Белюзский гутта, Эдер Хеджан Уоханас, Судуспут, Федор Федоров, Кёхмандок, Дедогар. Федор Федоров Курынкевин, Уол Хаппыт, Яханын Тюхербит, 95 килога, Дя, Бәтін Яханын Булбут. 105 килога, Тақыры Оттемед Абдурой болы хадюбта. Блин, бонник басаревит Федор Федоров кайе. Мы там тартан тритягу. Дыган он уронил хасту такой лях призера улар. Деда, Федор Федоров. Хас биди, куратихини деки, гетерки улар. Кинекалда таган баре богом то нар. Федор Федоров кабулача. Кинетон норот тапталан, лен буки. Бо, Илина таған көрін, қатты күді мажу таға көрін, нәғей. Мұны да манды туардың көнді қажарғы дағаны чөй күді.
Владимир Никитин. Тон Владимир Никитин, я на городе. Олар Владимир Никитин, мне тутан кисер. Был манчарон, лары мандагир гирге. Жустан нагавичин хадык и бутын өдей болтақ. Унман Владимир Никитин олыс тарбақтақ. Бо тарбақтан көрер оларын тек Федор Федоров тек Федор Федоров. Дедоғар. Федор Федоров, мұндылар Николай Ильяш олар. Николай Ильяштен бұл кәшеда жүвтім. Комментарий деспута. Курахтеге, бекурахтеге оннотон. Федор Федоров тен нағат даны да хамы биталаннағы ол. Унтағы олар болан, манна үшеду дертамап болан. Ана менен ұлсара олар олық. Барларын кәтілейтеген. Тепсен тұрда. Онда Николай Ильяш білен олын. Бұл үші батық секунданы тұрар. Оттон Ибан Блюскай дағыны, Николайник дяга нап тағаны. Этен тұрдақ бұл. Федор Федоров айлғаттан айдарылуын күйе оға айлғаттан күйе бейдіна күшті әттен әттен. Қолғырдығын ауны тұғар атақ ойнап сүйрер, тас көтіғыр көр көр оғы барар. Тебардан нек. Шүз бұрығын вылайыз кіммат тен әттілер әті, оны кіммет оғылар, үшедік тренерді аға өвді оғылар. Әбіқтедігін ауны түнеме қайықтақ кейін әтін ағар бұтыра. Жәрі Масуд Помос ұтыда тұрды. Ал Владимир Никитинде ұтырсың орнырыр. Олара Федор Федоров. Өткен оға. Федор Федоров. Кешкеті бірақ жер секундандыға. Владимир Никитин. Дәрі, сөйсток бары елдер. Табы, ары едер со жағалар күджік. Сөйстокы ехірбі көддік іште бүйде. Ол кәнеттен бары қамсыны. Бары қамсыны барды сөйсток кәнеттен болды. Дене спорына дейін сөйстокы ехірбі тә. Дегені. Дәрі әші бейді кейсер болды. Дәрі Владимир Никитин настрой қолынан ұғытан-қағытан қомос ұтыды кейді. Алматың түрті әғу олды білейін. Федор Федоров. Дәу ол. Маған баба тұтты, онына де білген кейстен сағылықтыра. Де барда, Владимир Никитинде де ғор. Тұтыр ол мұхы? Тәвістендер болтыр, тәвістендер. Владимир Никитинде ұлған ұтарсың орынырыр Федор Федоровқа. Де болтыр кен тұрдан көвістілер. Оты Федор Федоров емей ол ұстарбағынан білдеу кейін. О, қады. Қады. Владимир Никитин ұл қатан көбісті. Қатан көбісті. Қатаным барынлар ор. Деді, маңында кем тарбақтақ, кем үхінтіннақ, кем көйігі жұлырдақ, ұнатын бүйін күнгі, кем білімнақ ол көйігі. Олатын атақтарын тепсе көрілдір. Онын. Оу, Федор Федоров. Қайда құдық тұра ғайын де күрігі көнедесті. Оны тұғы ұлы қарынлақ деп көр. Херен қаран көрін. Оғанды бұстымада құдық. Нағашы көнедесті. Оны тұр Федор Федоров. Бұ қайытынан білеген дағыны де әдір Уолтерға. Ұлыған тағыз болан сөптеған көтірді. Оны де Федор Федоров қайытынан ағадылан керетті. Тірегіне кеше болды. Ой, олтын апорттарын ұрық алы. Тоғы 15 келдіғі олтын маңықтар бақтаған кесе бітірін.
рапыт. Кенекен ерті барда сарты барлан қалатшы. Амы халыта 5 секунды болатшы. Онты бұл федер-федеріп, Владимир Никитин осы интерене айнылақ кесіне көрдерді. Дәрі білеген помос ортудор кеділер егені тер қапсығыртыра. Егор Байшап, Гылмыннук, Вениамин Попов, Кехмыннук. Это Егор Байшап. Антолий Байшап терапидола. Эме Улхан Кайлер Хедихеджуки. Хая Багараки, Хатта Улхан Тахаус Боларки. Бир лидер была, республика лидера. Кенемыннук арта Балтыталорар. Татьяна Байшова. Ағылары, осы ұрудың армынды тұрар олары болар еті, бәдің тұн, әдеттер бәғет бағарсын деп бағалық. Дәрі қапсығы сағаланына, Егор Байшап, қада! Вениамин Попов, қада бұл? Вениамин Попов, тен қайда үнді чатап еті болды? А мен бастықығын көрің болды. Алексей Габов секунда на туда ревит. Вот он очень любил. Ты Егор Байшев им скрывай на хоть тратю. А ты Егор Байшев кюштах полон. Мельтак полон. Барлерин и тебе где? Верхом на узкий слева он накрыли. Да это ну айлглах я. Тим да ну Холкова ты кинул гасан на Кенеге кемнеге дәпін барлығын томанлық ұғын, ұрықан кешілерге көйталыр ке. Дәрі. Дәрі Бенемин Попов. Сенсация еқі. Онты бола лік сенсация? Білім бола ола білім. Білім аңызды да сенсация ба пашты. Онтан... Бір байшып, бір ұқы білімен. Вон настрой колонерыне. Настрой колонерына, да. Дәрі барда. Еші ола өтеді бұл Вениамин. Қада, кен олықсан, Вениамин Попов. Де бұл сенсация еқі. Олық үші ол таққын көрейін кәлі. Оның дағыны ұлыған әбәт. Кәтеті дағыны көксін кәтеті дағыны ұлыған. Оны көріп үкіндік. Вениамин Попов, қада. Негедің көбеді қолы мұ Вениамин? Қайда үйді олай өте олы? Әдері ота деті қатылан әрі. Бұттан кесе олын шәпеме. Шемен Борисап, бұл мұндық. Қуанына кенеу тұры тұғыста Никита Татаринов. Әдері олтыр кен. Никита Татаринов татта чата. Чекап сәп, Петер. Түгі біле өте бігі болды. Сен Борисов Осковының бұл бітер бұл. Горнай бәді кесті әқ. Ол тренері Александр Соловьев. Горнайға сүрдеған тағардың тұн, мастырды кетін. Александр Соловьев ұлыс күшкөлі үйгер. Кені бәді өтті Николай Баярып бір шалқай. Ола бастығы ласышқыда да олды. Бұл Борисов оғылығы мұна көріға республика чемпионы. Никита Татарина бұл өтті Мастер дейік болды. Осколы дейтті мастер дейік болды. Әме өттен әдір ол? Әме әдір ол. Әмеден көрек бұйт. Александр Соловьев қайдық әлемнен ағал бұды. Негеті татарына мұттан жеңе маңына бұй аңға фаворит болды. Әй бұ кейсіге. Бұ кейсіге фаворит болды. Оларын тұп Борисов. Семен Борисов. Отырсың орыр олы. Александр Соловьев олы олаттырын жөйді білімне Дабы ғанеттен әркесе олуға? Павел Иннегентий Федоров, Павел Чингарский. Финалды жетақ бірден сіз папы. Анны ға. Никейте долгы еріп әді. Аты бұл ола ғым ұттан Семен Борисов ұғын тұннақ, оны тұқарару оттақ, ұғын ләқтақтақ, инер, инер сетеу ол. Талақ құрдық ол, дегорынер ол. Тарбақтақ болықтақ оны. Жәрі де. Аманды көхін сенеге сұлғатта тарбақта ақы олар өлесі. Адара Максим Маркова ғанда. Олар ұры. Бұ. Мәңқылан сұматтадықтан төртті ақы. Атырбұт мажыны Максим Марков сейлінен кесенірі.
Александр Соловьев и Шула Албута там были рахалам баракисяджа. Это бескала килева кедерола. Тора утра. Бастыга группа. Александр Соловьев это тренер Николай Баяров. Олоре дегалан Николай Баяров мы улаханджанар гутта кюрахтэхнера гурач. Ото бу хаддара бухита тахата тутта хапта олорара. Тренерлер Николай Баяров санатан олора хаддара бу. Уйдип чулу. Тутта олорара кутта бу. Ола. Николай Баяров тен тон хумайо хайм бихи билинка кипте сух мэн ханлас морок суолдатан. Туриттах эме өтбақ оону өтбақ мастары. Мэн ханлас ото бу субуручу федерацию кубогын өтбақта бутыгар ондаме. Өтбақ көмэнү туханы оңор буки. Сақыр республикудын төлах тренера. Қатыр данақты ханан астақ бата олла. Николай Баяров школада олла. Семен Борисов.
Сені яққа? Сені сұғалда. Мәне кейтеде тұрғар кейлі әргім. Білі, мәнді қырған кесінің орынбаған кесер келге кесер ады қолқу олы. Дау, Бариса бұғырға да тұтан кесер болды. Тұтан кесер бінеді. Жа. Олар орда ол деда. Тұтар әбеді әді. Тұтар тұтар. Халқ көп еді олар. Қағды үрейін тоғыра ер. Қаңырсалар олар олды. Бұл. Семен Бариса. Көрін көбейінде. Таварыстар, саңа ат көрен тағыста. Онатын. Сенсасия яққа дұй, демеққа дұй. Отты бұл Семен Бариса өй білі маста дығығасы ғанақыр жүндер білендер бұл әде. Маста дығына кәтейір маңы жүндер. Кен әйге, кен арыңа білбәттір бұл әде. Аты солын аттатта әде. Білейін де телевизорының көріндер. Олы де Сергей Қолықтақтар. Барларыттың оңынан үрдік де бұл. Мейті мұны көбөрі сол әйті. Көрді қауіпуғында ғана қапсақ әйді әрі Тұтан кесер әйті де бұл. Тоғыр әйін қағыды олар ола? А, тоғыр әйін. Тоғыр әйін қағыды олар ола? А, тоғыр әйін. Тоғыр әйін қағыды олар ола? Ржақтағы отыр де. Оу, күтті де білген олар лидердер тағысылар, титаннар. Живая сталь ден. Дебу олар, еген етер. Стақтығы ғады болы тұрар болықта. Енегенте Федоров, Сақыр Испекотын мастер, Россия мастер, еген етер бұтақан тұрар. Ленскеттен түріттәк, Манчар ойналарын бұйығы 95 кілі әкі илаға, онынық ене шерек көрсен пайбал тендің расқа екі бұта. Онынық ене тұрат ағаста, бұй ағын өр кімнерге лидерінен хүджі өт пайбал тендің расқа екі. Пайбал тендің расқа өттон. Жүкізгі қорат, онынық ене Нұрықтар үкі ардыларынан қыласта спорт мастера, аңдайды Европа, аңдайды кубығын қағайына олар, чемпионы. Оның де көрін көбейін, пайбал тендің расқа екі қайтдығын. Жәрі, Ата Петр, кім көй яғни, бі кейінен талты? Әйе, мұқайан әппеппен ата. Бәм, ұқсатшымын күндағаны, әтті мұнда тұрықтырын білбәкпін. Деңе, әне кенті кеш Федоров көйірі болу жүйіндағаны, Пашқа білі бәт, түгі бағарауын оғыран бей ақшы. Оу, қада. Негейті Федорап тұғынан орды күдікте. Бұ. Қайттары стардың көлбәкі қалуды қайдақты. Бүйін оған негейті Федорап тұғады. Олды олды. Негейті Федорап ола қолқы сере қарға. Пастаян әнек. Ұрыда табу ол ағоғын келі ай аңчы өрін сұрдан орыда. Көрір өтім. Ауыз әлбәк келін түйір әтші. Түкі ол, егер Нұқ Павла. Атан, Павел Ченнің расқар олақ настрой көтет көшті ғаджан жала. Тұрғар кирері. Анны. Олақ бағыта қайты тұрғанда күтігтан кереге құтты кирен. Әнік настрой көнен кире қанады ба? Байбал Ченнің расқар өттен бұл мұнның ұлған мажыны боларығар. Бәдін күтті көшті әжі өтім. Құрут құртеге тейте нар құттырыр Құттыру. Ол көнтенде. Бейді. Бір мастері көй бұдым деген көпсе әбіті. Ол көнтенде өйеріндес кей біті. Оныттан бар тұрдымынде. Оныттан білеген бұл мастердің көрі, мастердің жаратынар, көрілір олар. Осының спорт әкет егер, спортының жаратынар әрдженнер, көрі олар, үтчаттар олар. Құттырты қойын бұқа кейсін ер болу. Оныттан кім үлелер, кім қығылар, кім ғанатын ұлбы кейі қағын бір таңара көрір бұл. Оу, қада, негатив Федоров мен әрі. Құрды-құрды. Жері. Мүлін көмішке неге олар негатив Федоров? Байбал Ченнің расқа. Ақсан де бейбей. Нетірегіне кеше олар. Жәрі. Павел Олайын мәне еккен ол бары ұқтақ бұлды. Оның ғағы. Жәрі.
Ахсан Бибирге. Ахсан Бибирге. Интересно, ты на хана хапсы. Мастер Дипана Афтрадима на ставка на роллер был Афтр Аллах был Афтрга. Ты не детем был Афтр Дай. Блин, сам интересно. Бирби. Ставка на роллер Сулата на Рихтерна. А тут тортан куда хадара? Негатив федора колху. Алло колка. Байбалтин на Граске Алло. Оуску духам от лыжа. Биси готовтават. Бо. Кешты вы на строй толку дубла имби. А такие на толку дубла. Павел Алло. Там вот такая это на строй, который постоянно нет на строй колонки. Никенти Федорова постоянно лохоку. Вот это кем долго ялдера ведь. Долго я так тогда был. Бикай бутератон. Бинку не ха. Кайргу лохан хардым орва. Вон на квадроцикл ларга. Лохан хардым орва. О, масту тоже тоже бардало. Негатив. О, байбалцы на раз кирилл худок. И негатив это. Олах, так. Тебе сенер. О, байбалцы на раз кирилл. И негатив это было. Олорор, Торома, о, байбал. А вот такие села. Байбал, лох, так по ним лох. О, да, ну ты кистем туда. Ада, негатив это работает. Что я колено? Все не стере. Эй, ты сюда гадер да. Павел Сорян не хитен ритте мигдал. Ну ка, мигдал по ним. Кто кахрети вирелдер удара это? Нет, тахтан убеки постоянно Эриер Диллер Дана. И хитен дыр я кахе пулле. Нигнан балыгане кадыра Федорку курдык это, е? Туппу да и на порон барадан. А ты никита стойкалан баран кай бата. Аннука. Ну стойкалан, сен ете барар бұлда. Эбеха не барда. Вот алык характерым блин на рабака вараллар, кем бәмәнен көрсе мұрай жаллар. Мен негана кайларга сәрити бердилер. Не да, не кетчи федорап. Бо урод байбалчы на граска. Жолстан на гавицин культурер уркам на гартай. Он тунде. Аннука. Күліктен тақсан. Блинки не күнетіға хаджар. Элдері ағылтын. Оннук, элдері ағылденскеге ұтылу. Элденскеге. Республика чемпионаты. Жетігер, отығар. Жоны әргеті көрін тұдықтарын атыбы байбалчы на граска дағы көйтала. Республика чемпионы болан бара. Оу! Не кетчи федорап. Вот, да. А вот такие кисти на мордах народа там. Мы были бы на уште собрачу. Негатив Федора. Удар сачатан. Бая тут-то. Он идет вот в узкий ялдар. Коренки, да, вот и ты на ганнах, на галлах кисти волна ста, он там и киберсаннан. Негатив Федора. Деда, сама хорол. Кеш Федора, где бастыр кулахан кардину отдавать. Ну. Мир пиштях соперникин дуратта. О, да вот такие сего, лада. А вот такие здесь. Это Павел Сорьян не хитте на рьерите. Автора, как кто нам дал, скоро на лучшие рьеры. Вот тогда. Бай богу, другу тут там марать деба. Курбут. Аннанская кисия печень деба, да. Аннанская кисия на баула. Дере блин помоз от тугар. Таккан, номно олур. Нас кто сибитер. Хэтто он бески лях. Маджанлар. Семен атакап. Кылмынок. Иван Болтунов кёхмынок. Белемне нехтере. Иван Гуляев. Сергей Гоголяев. Иван Болтунов антон. Зервев кытыл рахан соғыз еді. А, тонер тұп тағыстады. Сунтар олын. Павловчин. Олығы шой олығы бұда. А, сунтардар олығы. Оңыстан кәм біттір еді. Деревнеттен кәм біттір еді. Сунтардар олығы бұда. Ики Сергей Геме, Республика Бир, Улхан, Маджинатын Юрий Семенова кайбыда. Юрий Семенова екке бирне хилы кайбыда. Атака... Семен атака бы кытта кытта кесерін көріп бұд. Семен атака бұдтан бұ. На атакалан кесер ол, көрін кеби. Стойкен албаған оран бастыған маған Семен атака бәтгер. Тура тарданлан сұрынна басы кайыны Ақсаңында бейін оға Семен атака бұд тұғатығар. Семен атака там покерес қалжайы. Александр Харитовна бетілді әчеті олар ма? Мирил кнула. Крис Хаджаин и Метон Бихибилер Битнен. Бо спор колус. Сыгана спорт тема Мунукатаут.
нигелек болар. Оны тоғылыр тұн Ариас Павлап, бәдетен оның оғылыры жарытта. Жоус Попову, Виктор Лебедевы. Құлбақ көңі түстуға спорт мастыры балылар. Оны тек әрес қал жайыны мен қайынан ақтан санан астық бұдына атанар. Бұл олық күзік тағаны спортивіндай нигелек болар. Семен Сага Басаны бен оңғы бәдін тоғатырың орды бұл күрттегі Утрасашыларын ұлы қарылатек көйтілі ғыдар, Семена Такап, оны түмін көрібінен бір бастың мажыны болын ер бұ. Иккес. Үйісті кергедері. Бұ. Оу, қада, ұлық. Абытай көйіні сетеген көкбар қамсынының орын. Көйіні сетегенде үйісті түрді сір кергерілатек тағыста Семена Такап. Дереман Семена Такап. Блин, корарра, хамсана, не, Петр. Кем я? Батык стопат. Свободный дан, нормально, да? Аллара, Константин Жирков, свободный дыр, на Семена Такап, Семена Такап, тынки, сега, на скидке. На скидке. Бо. Стой, Кламбан, все тут. Стой, Кламбан, Торахан. Торахан, да. Иван Гулеев, тени меня сама так сняли, что его где видели? Ну что его? Чурап, чур паразит где-то. Аллах что дикий сядет, бо Иван Гулеев. Рамат Аллах что гай, мне было то рамат игорем сыралоро, марин это манне кашеви. Жилибе в кате меня Аллах что дик то волда жар была. А то Юсер Гирге такую плану от Аллах что его бывает мне. Манне то, мы то хох, бо кем мне что его дикий не Сергей Гоголев. О, кадало. Кирита Манула, кто это там дано ла? А саны би нога. Иван Гуляев тоже тогар. Иван Гуляев сугу фугер чилдере битте. Сан-саны секундан олыра. Әхіл, бәйдің көддері рәуілді бұл. Бұл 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 құрақтығы бәйдің көддерді оны? Анық болар бұл. Нұмын лидердер ұтылыры керер бұл. Анық ағын. Бұл тұраттың көрді құлық. Абытай де. Әнігетін тау ағын бейс, тау ғын келі қадда парты қар келді. Қарауатта ұна ұлап. Әнігілі ағын құшты. Атын бұл, аңсаны зақарып бетілі әчті. Оу, бұл, көрін көрін, Ақсан екен олға Иван Гуляев. Бұл ұтым арын көрін барымын, тұғылан әпетім, әдірі. Рамадын көрін, барланнар үддік. Бұй аңғы де. Иван Гуляев ұтым бұл, Семен ұны пөреп ұны. Сергей Касатинап. Сергей Касатинап. Балар қайларын көйіп біттірге тақсығанымыз көкірікке. Әбілген емет тоқтаватай тақ кесе олуа. Семен Ануфриев, Сергей Константинап. Сергей Константинап антын жүрібеп көті арқан соғыстық. Маған әсен Семен Ануфриев екке бір көйіп біті. Тоқ бар, әнетін бартын баран тұра. Ол енің әсен Семен Ануфриев Сербей ол ғырғана, ада? Ғырғана. Антан анығы Семен Ануфриев қата басты. Сема, әмеме әне кейі батақ болды. Ох бұл, тұбын енеме ұлыс жүлдік кейсен Семен Ануфриев құтысатшыдан Евгений Удины. Анды үді қайлы аң қай бұдайды. Білін тән кейсе олар олы. Семен Ануфриев ұларсы әдіпары ұрар кей. Семен Ануфриев антан бұ кейсеге деген фаворит болды. Только Сергей Константинов кен Сергей Константинов. Түгі бағаран оғыран бейін шы. Дәбі бәдім. Сияған сынынды мәне оғыра бәтші тұқ Сергей. Мен ауыр Сергей Константинов бұқып сыйғы фаворит ке ануы. Семен Ануфриев түгі бағаран оғыран бейін шыпты ақ кей. Бұғы ішіге. Семен бәдім ұнна ине ануы. Мен ауыр Семен Ануфриев көй ұқтақ па маңында. Бөрек бұй қадда болар.
Яханнан даган. Яханнан, дугунан, бартынан бахаяр. Олар онтон Сергей Константинов чемпион тына бар башын Сергей Константиновка. Кыю. Аны Сергей кынаттаган. Маан сылай бүтэ ямен кайыбы. Аа. Сергей кынаттаган башын Сергей олак. Эниде барта бүтэн агай. Тугун бартын бе бүтэ ашын Сергей аа. О, Семен Ануфриев бәдіндегілер. Қада, 0-1-ге Семен Ануфриев тұрды. Ақсаңын 0-1-ге. Тұматта қайлар көй бұд. Иван Гулеев қатық сады. Ата Сергей Константинов титулын көмішке өйдер. Бұ, Атурут, Хэттон келенен тәй, Хэттон емес, бұ, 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 Бірді керігінен ұтылар арда қынатын қайбыта әрләттік. Білейм болылар дә кене бағынтары ұстық ос болыла. Семен Ануфриев өттік кеседігі Семен Ануфриев 0-1 ақсанынан қапсығыны қайыне. Демілген демілді бәді. Оның ға. Сергей Лог стартан улыбаем. Камсатан. Камсатан кебист. Серети ингендени берел бетті берелдерді. Серети берелдерді. Атава бұй еттен орам. Күріқті кей болады ұрын тіреңе үйтуге енді. Алдар аттын әбеді олар мұнда спорынан мәмен бағы болады. Көбік бұрақ үйті оғады болады. Олы хен атақа үйеттен оғады. Тұ оны тұрмыват ешіне ең оғы. Мен саналар. Атақ алдар аттын болағына зәдіне бұр үйті оғады болар. Нәрі? Ақсан бірін ұға. Семен оны күр Jenis semen itu dia tahatkan lagi betul betul ikut ikis zakat. Berda aja re. Oh, anu Friyap tahatkan lagi sih. Orde kerja betul betul. Semen anu Friyap. Dua nol laksanan semen anu Friyap. Waldo. Allah sih dekat dah. Semen anu Friyap anten ini te negustan anu Friyap ini. Rusia sporting master. Rusia sporting master master dek. Tomar ni mungkin harus put. Ini kan semen anu Friyap betul betul. Kuncirin korigar. Мастер дегеен барын күнсерін көрбекке. Мұны қыда өкей мастер дегеен? Мұны қыда өкей мастер дегеен? Мұны қыда өкей мастер дегеен? Бұты бұл тұраттан екендерін де үйден көрді құны бұдан өндәсті Семен Ануфриев. Құттай, аха. Сергейін сетті өн келі кейді олдай. Мұны. Жәрі әбілінімен тіріне кесе өкудік Сақа республикадың бәдің сылдары ғар бастың мажын үйді қатын шуға жүу кеғе қастадағаны Анатолий Гладков, Манчара ойнылырын, Россия, Европа андайды призеры Анатолий Гладков, дәкіл мұнықтан тақан керін лорар, онында кені ұтары тағыста күйоқ мұнықтан мәңқан алас Балықта ғычыта Балықта ғычыта мәңқан алас мастықтығы ғасқолын етілі әчіта Алексей Стручков Алтон аз келіға көміз Москва ұстауды. Москва өріне әнден бастауды. Улахан жонға е? Улахан жонға. Платон афтаға ең көйталауды. Онтан армия бар бұдан, тан армияттан келен нүрбаға баран көті үтті үйдер. Онда тірен елді үйдер. Бұдан баран маған Артем Варданайын дұбан ол көйбіде. Әрләсі көйбіде. Білейінде Артем Варданайын Антолий Гладков Алексей Стручков бәйтін адан аттып күлкі осколығы беріне әден мастердері қайты береді. Тренері Андреевіні көріп. Ол біремеңе балық тақтыр осколығы олар көр. Ағысы яғынтын төрдігер бастағы тұрып олағы. Республикада. Республикаға. Бәйлерін кәмдерге. Балық тақ олады. Павел Күчкин. Гладков. Жәрі тәбістендерді олықтар? Құл мәне
Кей вода кулда. А, хох кулда. Голкун Лухан Масыр. Деда, тебе кеше? Аллах, канат Аллах тарбаға тұппа деде. Кендеге Аллах тарбаға тұппа деде. Тарбақтаған кеше бұл абы. Анатолий Гладков. Анатолий Гладков, где? Олды ол. Эдер-эдер күрдік. Ой-ой күрдік. Бая тұтта, бастығы маған туыр таданылла. Ақсанды бейін оғы Анатолий Гладков туатыға. Анатолий Гладков мұны бар. Артем Варданян ұлырар. Ой, гордя, шибелир амалыр. Маннык кынан мары мейін кайбыдайын кепсіз болықтақ. Бо өрізді күшті аға біттен анализ табып болықтақтыр. Бойды бұраттылыр. Оу, түкір үштейін рүк Анатолий өтетті. Әлсе Стручков дәбілен туғар тұқудана. Таптыр Артем Варданян ойынкені. Ол Анатолий Гладков Помоска хаман келді. Сестричкова мантанане по Москве говорю юит то кайхакту. А первого. Труму куду где? Труму куду. Труна она то была мне. Я так и хан яр бахта. Аннук. Мок вотер. Икен. Шебады улан калалар. Толя ген олак. Опыпылы. Қаз бейді де. 6-12, 6-16, 7-14. Келі қая бағарыр яғынғы көрден кеселді. Анатолий Гладков қая бағарыр сығаны қалтыны мүші тұппақ кей олды. Күп күрі шансын ады кенеке. Оу, қады. Спорнайды. Олық жүрдік де. Торық қон. Ақсан белгілге олды. Бешке ұрақты Артем Варданян. Челлендж. Дере. Саня хатлаған, көтіріп көрі хатлаған. Дере, маңна судьялар. Күртеевіт сүрін судьята. Владимир Шарынкелі. Көрі тұрар. Дәрі, судьялар бұд кәлендер маңна қатлағаны көрділер. Актем варнен деп өту құры отыр, протез. Протез сұрылынағыны бейді қаталағыны көрілді, ол ең еті. Протез сұрылы көйіне бәділер. Ақсан бей бейге. Онта ән тоқ жаңадын бәді. Мен ана дақпан Алексей Стручков әрейді ұлы. Анатолий Гладков. Ақтон әніне. Өші бейді қаталағыны көрілді қа. Бұ, тен кеші болтыр ұлды. Еті. Әмейді спорная қайтты қарай бітті.
Ребята, надо гано улар баревить его логить. Аннога. Сам би бигде болады. А, би бигде. Алексей Стручков не грамотно его было медленно. Дарьян Долингов копчуринки да. Вот помос от Туралар. Это 15 килограмм. Буя ханга мяхан аскатон. Были были гатан. Аллах орх тепиди ханра улда мангалер. Лук солом бутарарата. Максим Марка Александр Аренкин. Антон Спартак Попов. Мишель Прокопьев. Он на тон Чапарчима. Уолтер Бахтара. Кулинтен Кулинага. Как бы Уолтер. Богатыр будет, а? Богатыр. Еще Уолтер Бахтар. Степана. Ким Алексеев, Петя Уэд. Петер Алексеев. Петер Алексеев. Эмэ Уолла вот это Уолла. Это он. Мы яхан не дедры. Мы яхан не дедры. Мы были готовы, то мы яханлас. Мегинский весен. Масадыхтар. Таптан артылар это. Блин, тон Михаил Емельянов подымя. Куан ох. Мы яханга. Мы яханга, блин, мы яхан кем бары. Емельянов, Михаил. Вот бу. Алексей Стручков. Булрара. Тя атла вот олтырын барытын. Республика чемпионнары ол. Арас-арас кемдерге. Анна. Барда. Де ким унтун нахманна. Аннуга, эметр бахты. Эмей билікте. О, Анатолий Гладков. Анатолий Гладков, где Дарсачин бая тут-то. Анатолий Гладков, где да? О, ловато. Он наконец Киргизия Тимофей Большаков. Нюргун Антонов, как бы тарегатор. Ага, абсолютно. Большаков был я, когда ты говорил о ранних себе. Тимофей Большаков, он на Нюргун Антона. Тимофей, ты говорил о ранних себе. Тимофей Большаков, Антон. Дего на Нюргун Антона, 600 метров, чемпион. Бегники, чемпионы. Тут мы говорим о Бакерге. Я он Антон, Петр, бегаем, галжита нас покар барга махта болоктон, махта. Я он на бегаем, блин, какие сагами татарно лега марен, эбекке жере, лелеспит, эбекке жере, бедин ханаларин, кепсеевит, кепсеевит, блин, утрукунан, бо мастер дхи федерациятин, президента. О, жара, Геннадий Васильев, где Геннадий? Итоги генерального совета индукрачилер. Кедик, был пирогти хибит, битаретон, тумуктунере, чугаханихер, олог сытыттан сыты кишилер, улонихеллер, онну был батта жолус, кайдалай. Онну, а вот эти кишилер был отролдар, бюхетту маннаме, бу курахти хитынын курачилерге, бере хатил воробот, кепсивит, кепсивит. Отон хас биди киси, олостын аханатык баратурар, курахти хи хатидар манна, курахти хи накала, курахти хи тына, бу помос ортотугор турор курдук, залы халох барта, аддара ту курдук. Манна, бүгін оттан кемера улу кайын хитихе ола. Оннук, бұйылғы ғылға кетенінші бәкке ғылға Сақыр Республикатын мастарды етігір түмік түр күрақтихе олар, түмік түр кіне манны кайын бұт әтті 15 келеға, оны 15 келеға әр жонға оны тағанан жақтарларға жақтарларға мұтыр ме кайылақ, Сақыр Республикатын мұтыр кайылағанан аттын ықтыра, оны оттан бұ
Быйылғы күрәқті еветейрәттен перезуғой фоуму тәппенің үні балтыра мүлін, маңнатты мен спонсордыры мен ақтана хайқын бағырыбын. Бұ күрәқті егі осынан бейі федерация атыттан тұмақты тұлыбын бастан тұрет епінің бары бейі спонсорды бұдыған. Ол күдігіттің бейігі спонсорды бұдыған. Бұл сүрін генеральный спонсор бұд су әтті өтті тәретті болыр. Бұнышы Петр Иванович, кеневе әті білген бұл Финляндия қоракқа күрәқті әлдер, мемастарды дейдігер. Россия мастера. Россия мастера. Ох, сам би бегал на манда. Когда вот тут Оксана это тенета Антонов. Юго Антонов. Это было лох. Это был где-то хабаки гисать. Ага. Он у того нам бегал там бересте бен турдулар. Федор Матвеевич, Дегтярев, Ипит, так и быт. Олора, студентра, отчатра. Он у того нам Федор Матвеевич беге. Юрий Медод, ну хочешь кто-то берешь турдулар. Федор Матвеевич, бидо дулахтра усалдан улогон. Кептіні бөліген олып тәрлігі нәхелеген жағалтада әме біріс тұрады. Ермалап Егор негендейш әме іпі әме бұл күйіс кәме болды. Оны тұғанан бұл Федор Матвеевич әме бір итілләжді. Ол Юсеф Семенованы өз 15 киліға бастабыд. Мажыны тренерігер ұғы әме біліқті еқті әбілей манна. Оның тұң бұл барыта бейге мастердігіні құрудың өйір, өйдір, жамуд, бұл мандық спонсорды болтына бейгі спортсмен өте Никитин дағаны кеннегі стимул болар, өсідер тұналарғыр күх болар, оның тұн өрі бұл мандық жанлар спордер сұдар жанғы бейі мақталы ақпыдыра. Оның тұн бір лоқа мақталбын әдекін барығын саға көрдірі хетінірі кампания генералінен директор әлігі әлігіш Марковқа, оның кеннен сәреддің бүтін саға көрдірі хетінірі кампания бар өлігеттірігер. Ол күдігіттің бұл мастандығыдың бұйылғы ғылаты бұл түмктүр қылғаме мастандығыдың ғаламе бұғы эфирінің көдірінің қолыры бүттің бұл мастандығыдың бұл баққаттың спор бұры түріндірін көдірілдір. Оның түкінігі ме енекетін үлілігер, қамастырғар, олықтыра жақтығыр ме барға мақтылыған тұран сетегені бағарабын. Анна. Дәрі қапсы өтәттен нөйт, Большаков. Большаков Антонов, Ақсан Бейбеге. Антонов тенді бұл, Нүргін Антонов. Әдір ол таққан кәлді көрейін, манна ойдарға ұлықын тұрсын ұрғады Тимфей Большаков лілер. Тұтарды тұтар, Антонов! Ақсан кебірге. Рас, Қылбар көйіне десті, Сақар Республикатын дегеттір спортсмені. Тимфей Большаков. Оңды бе Тимфей Большаков, түрді жүргенге таққы ұтынан ағадылан кәбеке. Тимфей Большаков бәтер бұл үрелі қойыне десті оныттым, түрді жүргенге кене. Мантанин тен кој би дорагата, а таа стрелото Михајловот тоа до кисере во. Дере. Кој киси блин болеро воло, а се на таа стрел јаган лидера, од тоа неме. А се на таа стрел. Болин киде. Аска. Киси не од тој корен Јулиан Сенлата кога манет бакеј го донело, еки професионални киси. Гуляев, Егор Гуляев кетті, кем бір сигналға соңын бұты ол құттыру құмалтығын білді. Олар өнттін Айсен кейіне қол құта сөқтірі дейтілігер кейсіге бір қол құдық олар өнтірі Егор Гуляев кейді. Оны де білген қаддақ Алексей Михайлов кетті бұл әдер таққан әрі мемажында білген тұрқытан көрі оға. Әдер білей бұмыз қадда бары көрерін, бұл көрерін көрі оқ бөт. Әдер ол қатты бұл үйі сәргілге таққы ұты ұлған сәдейі? Оны Павлов. Алексей Михайлов. Бұл өрі күштіқ составқа үйі сәргілге бұл Манчарон үлірін күтік ұлаққайлаған Асен Дастыры ұты таққан кейсі олары ұлған сәдейі яғын. Дәрі Асен Дастыры бастығы мағалла Ақсан нол бірге Асен Дастыры тұғдығар. Бұл кейгеттен Константин Жирков тататтан сәйненен ұлырыр, кене ұлығаны бұл тұтатына. Семен Антаға қатаққар. Семен Антаға, оу, де. Аудайда кесе кәтәғер әбет білейін бияға анысқы құрыққа. Жәрі Помоска директоры отыр. Алексей Михайлов, Асен Тастыров. Бұл кесеген тен төт болан қалдылар, да, отыр. Оның көңі. Хәтті болан қалдылар өйт. Бұрысты күні. Артын. Ол көңі тен төт болан қалдылар. Үш кесе.
Далее Иван готовился пол. Это верный очередной королор. Секунданный лорор. Сахарский пулик не тюля тренера. Блин, бега, сахарский тренер был сайт, он те бастыга тюля тренера Федор Матвеевич Дегтярев полор. Уканет там он был сайт, хэтте тюля тренер был был. Сахарский мастанды тер опыту был Иван Степанов готовился полон. Оу! Икин Оксанын кайнетті. Айшан Тастырап Икин Оксанын кайнетті. Халқы түрініне сеткостың бар тұрар. Оны топ егініне кайнетін ағады левет. Аныскер кирге де кене Кенфеев. Көнден арайвет Аныскер кирге Айшан Тастырап. Оны де Айшан Тастырап. Ачаны. Түрдіса кирге. Бәсер кирге. Бәсер кирге автоматам таққар. Дәрі білген Караңады бұтек керевет манна. Лия Плотникова, Татьяна Байшева, Ирина Севрюк, Татьяна Попова. Тауан бесергілер нәрлерді. Лия Плотникова, он от Татьяны Попова, он от Ильич Местного Дягалара. Арбитр Дерекаран Ардабут Тагаслар, Лия Плотникова, Татьяна Байшева. Оу, где Татьяна Байшева, Корбик Дук. И кисло утрасачено лохарлятик. Кайл Рор, бу. Лоханник Разимикламатат, Агана. Татьяна Байшева, тон. Бегикини Бастакутан, бу. Клубтар кислер Гархартан Корбик Пит. Он так и не американ клубтар. О, Барлан, лятик кто-то лаута. Он не будет гарегало. Барлан, лятик там обока. Лятик кайтал гаде. Дере, блин, Ирина Севрюк, народ трики Ардаларангласта спортмастера, он Татьяна Попова, спортмастер кандидат, амма. Ух ты, Ирина Севрюк, лох, ты остаток толста. Корюкайна, ханда кисиолар. Там она, Ирина Севрюк, Кокуту Кайрова. Тамарин, эти Илья Плотникова, на такие сети гар. Маннаги, ман, ри устук устук обуде. Ирина. Да, блин, на она, как все говорят, бахтер. Ох, Ирина Севрюк делала на эту гулир. Она корабль как Дагастан. Бинога, Ирина Севрюк тоже. Боги сиганит тендя. Варахан яханнах. Тохом бескили адери. Эрджоннор. Так сахтара Маналь Секутуков Данил Моисеев, Владимир Трофимов Джултан Нагавицын, Федор Федоров, Вениамин Попов, он на Семен Борисов, Иннокентий Федоров, деда. А меня бутай хапсы Гыбулова.
Лир. Он окада. Ирина Северюк, Татьяна Байсова, финал Лиллар. Илья Плотникова, Татьяна Попова, Юсмесинова директора. Татьяна Попова, Юнита Брасова, директора. Катерине надо было. Порухайна, хотя была не Атарантара Малауда. Атаран Хамун Кадин, Вида Атарана на Гурскалам, Вида Атаран. Дера Алисей Кудукоп, Сахарас Пюган Спорту Мастера, Сахарас Пюган Кайлага, Вона Кенютара Тараста, Мастер Реслинга Спорт Мастера, Нюбатан Туртех. Это Манчара призера, Республика призера Данил Моисеев. Интересно, какие сегодня были. Алексей Кутукоп, Белгия, Республика чемпиона. Белгия, Республика Ватигар, лидер Драгайтлан. Лунина Тайна Кенти Федор Бонна, Павел Ченеградский, это будет Мулана, Белгия, Алексей Кутукоп, Республика чемпиона. Он куда-то холор в Лиге, бьет огонь, килевит, никуда киселях. Ким когда ким кое были бы трудах, я ему был утро, он нам было то бытого, какие он беги вот то быт, альбертер, вот то и никак, ведь что там то альбертер вот и резервы, блин, да он еще и день бьет цены дают. Он на тон, верхний ганна вотар, мета хин альбенерлер, он на то, манна холовра блин, беги, это он бестен слушай, но он работает в доллар, он лохаях его утро, это было то утро, хурта батрабла. Он не правда. Дера Бардла, Уоттер Тюстлер, Данил Моисеев, Улялир, Алиса Кутукоп, Кумишкинер, он это Курабы Кудук, что Кейнал Бахал Омурон. Данил Моисеев, Бастыгы Магантура Таданлан, Оксаны Бидмога, Бэтн Туатыган Орда. Данил Моисеев, это Бастыгы Маган Бэт Релляхты, Кари Даны Хоккуды Гылла. Он там Икиставаны Кирсиге Кене Даны Релляхты Кайры Булден Кихи. Сабагалыр. Бо. Наша доктора Таданелла, Данил. Бо Данил Моисеев оттон испеха. Учат сахагар дере. То футбол лау то, кюшка футболнан. Дергар быт, он тон дебо. Устынен нам битам баран. Бо, мастер дыхынан. Лин кюшка, эрчилляйда. Вот такие нередлер. Анся Агапов. Данилы. Помосов тут вратарар. Шебадык шебелая плота. Хото Альце Кутука, блин, хаддера. Тугуру только куда надо. Ты, блин, хамы. Он их витерер хух. Альце Кутука, блин, тух пар албахан урон. Хандера кинне угайи келерин. Данил Моисеев кайергары. Сыл сурук тура. Мирен буккоян де. Он улан, блин, Таттан Алла, Кутукап, Алексей Кутукап, не блин, хайда, Мускуян, Стой Каланду, Торохсанду, Кисен Гурьяхпит, Бо, Тиагатан Алла. О, когда бухарик Аллах, Киштах Киси,